Merko on aidanud Eestimaa tuleviku kujundada ligi 30 aastat. Esimesele hoonele järgnesid teised ja linnaruumi kerkisid maamärgid. Uued kodud on saanud endale ärid, kultuuri- ja kunstiasutused, avalike teenuste ja meelelahutuse pakkujad ning väga paljud pered. Peremõõtu meeskonnast on kasvanud rahvusvahelise haardega ehitus- ja kinnisvarakontsern. Kuid üks on jäänud samaks. Soov muuta iga ehitise ja rajatisega inimeste elu paremaks. Ning iga projekti kvaliteetse valmimise eest seisavad oma valdkonna parimad. Üheskoos ehitame tulevikku. Loome võimalusi liikumiseks, toome elektri ja valguse, kujundame avalikku ruumi ning rajame mugava elukeskkonna. Püstitame hooneid kunstile, kultuurile ja meelelahutusele. Kaevandame ehitamiseks materjalid ja tagame tugeva jalge aluse. Me ehitame targalt. Püstitame uusi ja innovaatilisi hooneid ning pakume kestvaid ja keskkonnasõbralikke lahendusi. Toome kodusoojuse igasse majja. Ehitades homset, täidame unistusi ja rajame Eestimaa tulevikku.